Oh. Bon, Bendel, le parler, non, Bendel. Non, pour le dédoubler, non, pour le pas. Il s'est fréquent, papa. Il s'est toujours dénigré, mesdames, sur Internet. Marcher pour mon monnaie dans le même moment. Marcher pour mon monnaie, moi, jouer timide, moi, ça, mon fait mon sentir mal. Quand ça le fait tout avec Benz. On va la combattre le caca sabo. On vient nous regarder, on va dire mon Amazon, on va venir rabaisser pour venir faire un cadeau. On vient rabaisser là pour me dire m'a placer mon Amazon, on venir voter pour me rabaisser bas. Pendant m'a boumé et seulement pour petite photo me poster sur internet pas un petit y a blasé colo. Bendel vient là voir ma si Bendel pas se couper la tête mais mon petit souffle tout pas tirer. Pendant que Bendel vient à l'aise, vient à l'aise pour falaise et bien avec Bendel là grâce au foot brisé bagaille. Bendel là tout pas font faille. Et bien ciseaux sous même dès qu'a tué la ciseau, il me bat il a même. Ah même. Pour pas dire me piquer la petit coup de ciseau. Colo bon aí tudo bom, colo com missa, colo pese, colo film pese, bomba ou bazu bat la, colo film pese comme c'est colo fait missa até na punho là. Après ça colo lever chez ça là, sous tête mission pour là. O colo fragile comme ça. Polo que tu goumé dans l'école là, laisse Pascal, laisse Félicien vinn goumé. Encore du polo tati. Oh, bon polo. Mais tati ou là, ouais depuis après pour qu'on sorte, t'es qu'à fond ba, m'a battu ba polo pour monter qu'à fond bagage. Il là il moi Deve prendre pile pour y a pas. Est-ce qu'ils vont coup de poing, si les font deux coups de poing. Si c'est qui va dans les tombes d'accord les. Ben c'est possible moi. On chaque jour après baisser moun, recevoir mesdames, prendre moun dans monnaie là mais moun monter sur internet là dit moun bouger vinn baga pour ti monnaie. M'dé ka tuer la couteau avec ciseaux, me pas faire ça, me battre ya même. Fout li gros coup de poing peser coup le faire j'ai la pour prendre. Pour classer Sénégal, pour net bail. Non, tu vas son pas pour faire la définir là. Il dit une vibe dormir là pour te, il me chercher là m'ba jeune ouais ça me fait. Yeah, Kounia Kolo, t'es Kolo même mon chien, oui. Allez là. Mbassi. Ma PC ouvert. Bon, mais d'accord, il faut silence. Il y a parlé, on va aller toi. Allez là, tout passer. Allez là, tout passer dans la chambre là. Moi, j'ai pris la mouchi avec Je ne close quand même bon, je dis ça c'est dans close. dans la chambre ça, on va passer ce côté à la magasin, fenêtre là moi. Je vais dormir, je vais après ça, même pas bien ouais ça m'a perdu. On passe par le moi la bouche tout tout. Eh bien, c'est ça, je me Marqué nous gagne avec nous encore et DP Matéli qui est là avec nous là. OK guys, so c'est une action sur fait là en DP avec colonel. OK? So c'est DP avec nous, nous allons poser DP quelques questions. Après ça, pour nous apprendre colonel, pour nous connaître ce qui est passé. Frère, comment est? DP ça a fait, OK? OK, bien. OK, mais ça qui passe même, qui fait goumer ça fait aujourd'hui là. Maintenant, ensemble avec monsieur, t'as allé question à poser. Donc comme moi, ça qui toujours pédé fait monsieur fâché les parler de Amazon. OK. Quand a me dit monsieur pour ça pas plan Amazon depuis tout. Moi j'étais excité jusqu'à ce que yo me livre parce que l'a joué. Quand a la bande en bas me dit mais bagay moi mais yo couper tout à fait man là. Les monter là me joindre maillot me couper, jeans me couper, carte American Express me couper. Et puis, je descends en bas, Babouchi dit c'est monsieur avec Benz qui était allé dans la chambre, je me demande Benz dit c'est pas lui-même. Quand il y a moi, monsieur dehors, je me plonge sous lui. OK. Et sécurité a fait un pour ça, bouche m'invité. OK, mais avant ça, ouais, ça va bon, mon a fait des autres défendre tout.
et puis quand on a campé la séparé dans mi-temps et puis c'est où cap victime. Sécurité a comme ça le faire. Après ça il va colonel li kembe c'est moi le kembe. OK. Oh, goulou encore? OK. So, mais avant ça, est-ce que vous n'avez pas une altercation avec le colonel? Non, rien ensemble avec le colonel. Celle ça, quand on me dit matin, moi, je suis fâché. Moi-même, je suis fâché parce que devant la caméra qui fait le fâché. Je ne sais ça, tu as privé. Je ne sais ça, je fait là, tu as privé là même. À un seul grain tennis, je viens dans le choix. Je viens avec un grain tennis. Et puis, après, je viens avec ça. Je me dis, le choix va fini, je ne vais pas faire nombre de votes. Et puis, je n'ai pas besoin pour autant pile bagaille. Je viens avec 5 maillots. 3 maillots, mon lisé de gars. Un maillot, je sais plus, un maillot qui marque, je smell, je viens ensemble avec elle. Je chiré 3 maillots plus un jeans. Et je coupé 4 American Express encore. OK. Et là, on vient de radio coupé. Et on vous demande qui est-ce qui fait ça, ouais? Je demande qui est-ce que Babouchi dit, mais c'est avec Benz qui était dans la chambre. Les gens descendent Benz, c'est pas lui-même. Si c'est pas Benz, c'est monsieur. OK. Mais là, est-ce qu'on va poser la question? Est-ce que c'est on est monté sur les. On va poser la question, on est font qualité bagage comme ça. Vous regardez pas la radio par le show. Monsieur Tchak, il va tout le faire là-dedans. Monsieur Tchak, monsieur Dépatcha ou Tchak, il a fini ma sponsor mieux encore. Monsieur Chiré, ma sponsor mieux. Moi. Sauf que m'battre là les gourmets, m'battre réaction, c'est production qui relève. Les dit bon venir poser question pour Chiré, ma sécurité à Kembe, on moi qui sorti victime là même. Monsieur pété bouche, ça va être comme ça. OK. Alors, qui soit dit qu'on y a là avec le colonel, ou bien qui message envoyé pour monsieur, et qui fait action ça? Moi, c'est soit chaud à remettre moi. C'est chaud à remettre moi. Pour 4 là, je connais un carré, je dis, il perdu après bon l'autre 4. Mais pour radio, monsieur a bon cop pour me faire. Parce que c'est où dit me faire et puis m'écrit mon lisé de gars là-dedans. Monsieur a bon cop pour me refaire ou bien et puis la bon cop pour acheter tennis là. Après ça c'est soit gourmet continuer péter en dedans ou bien monsieur Jean victime moi victime de comme ça tout. C'est soit production gérer ça depuis qu'on y a. Parce que depuis le vide dans show yo dit gen bagay pour pas faire qui va lui déranger participant. T'aller là si nous on pas c'est là moi. D'ailleurs nous al travail dans Amazon pas un problème. OK? Puis faut moun k'ap supporter moun yo travail dans Amazon pas un job sale. Yo pas ka zoli de pour fâcher. On juste pose une question parce que chaque là yo zoli fâché. Qu'on yo pas ka sortir gros colette, c'est bagay mon prend pour aller chirer. Parce que ça me pas attaquer colonel. OK. C'est là, la production a gagné pour prendre décision. Et c'est mon outil avec connaît et mon avec connaît tout. Production a avec connaît qui s'est passé ou avec colonel. Donc c'est une explication yo. Production a gagné pour prendre décision avec ni ou même ni colonel après. So ba connaît qui sous dit fanatique au dernier mot qui ça le bien. Bah quand même envie de passer sous pression pour y aller après souffle moins haut. OK, bon bagay femme. So c'est t'aller comme ça et production gain pour prendre décision là prend et monde qui en bas live là on nous reconnecter pour nous connaître qui ça qu'a fait. Merci DP. On va aller. Bon bagay.